Платон Алексеевич Ойуунускай Ньургун Боотур олоҥхотуттан быһа тардыы. Үрүҥ Уоланы абааһы кыргыттара абылааһыннара. Аҕыс иилээх-саалаах, атахтаах муҥуннаах аан дайдыттан арахсан үс үүт күрүөнү үрдүнэн көстөр үрүмэччи маҥнаттаах Үрүҥ Уолан барахсан анты курдук итийбит, аргыс курдук лабыппыт. Лэбийэ байҕалы тоҕута тэптэрэн кулгааҕа кулун түстэ, ханна тиийбитин хараҕа көрбөтө, биирдэ өйдөөн көрбүтэ, Лэбийэ байҕал олорго өттүгэр тахсан уунунан оҕустаран эрэр эбит. Кулун киинин курдук куура хаппыт мастаах, торбос киинин курдук тосту хаппыт мастаах, сир дойду сиигинэн сикситэн, аҕыс хахай кыыл арҕастарын түүтүн адаарыппыттарын курдук аҕыс тараах дьаамнанан айаннатан эппитэ тыыммыта этиҥ буолан ньиккийдэ, саҥарбыта тойбута сата буолан сатараата. 77 дьэллик холорук эҥиттэннэ, 88 ахсым холорук аргыстанна, 99 дохсун холорук доҕордонно. Таарыйан ааспыт талаҕа таарымта буолан часкыйда, сиирэ тэппит силиһэ силлиэ буолан ытылынна, булку тэппит буора бурка буолан кулутта. Ити курдук айаннаан үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ олом барахсан устата-туората биллибэт, унаара-мэнээрэ көстүбэт улуу дойду уһугар ууннаран оҕустаран кэлбитэ. Үс айыы кыргыттара баара, үс киис тиритэлликкэлээх үрдүк нуоҕай бэккээлэрин өрөсөкөппүтүнэн күөгэлдьэн мусхалдьаан, күлүмүрдээн кэлэннэр айах тутан алҕаабытын барбыттара. Кэрбо, кэрбо, айан киһитэ астаатаргын даҕаны сири киһитэ сылайбатаргын даҕаны урааҥхай саҕаттан уостаха чуппатах ахтарайыттах айахтаха амсаппатах кытылыыр кытыт биэрит көйөргө сөҥөлөҥ көнньөрүлэ кымы дьоллоох чорону алгыстаах айахпын үрдүн амсай диэн күн диэки өттүттэн күрэ хааман кэлэннэр күн күлүгэ көнтөһүн тутаннар ат арҕаһыттан алта илиитинэн айхаллаан биэрдилэр. Үрүҥ уолан барахсан утуйуо кэлбит курдук унаар-мэнээр көрдө, уҥуох-уҥуохтара улук буолан бардылар, маннык мааны айыы оҕолоро маанылаан эрдэхтэрэ. Айах туппут астарын аһаабакка аастахпына, аатым алдьаныы буоллаҕа диэн алаһа дьиэлэригэр киирэн бастыҥ ороҥҥо баадаһыйан тиийэн олоро түстэ да ороно ортотунан арыллан аппас гына түстэ да айыы оҕото атаҕа даарыйан кулгааҕа куугунаан онно-манна охсуллан түптүрүтүгэн түгээр түһэн хаалбыт. Лиэһэ кыргыттара илэ-бэйэлэринэн айахтарын муҥунан олоруста түстүлэр. Дьүһүйэрбит куурду, дьүһүйдүбүт доппаха, доппаха, дьаһайарбыт куурду, дьаһайдыбыт доппаха, доппаха, муһуҥурун булларбатах муус кудулу баайылоһун иччитэ буолбут уоту кутаакы улуу дьаалы, улуу дьаалы, аҕыс аһарбылыт албастаан хайыы оҕото баахса хайыы түүнэ хаттыы. кэлиитэй диэн икки ытыстарын чорбаччы охсунан алларастыы туран хаалбыттара үһү.